Dobry wieczór Państwu. Chciałam powitać Państwa na kolejnym koncercie, który powstał przy współpracy tutejszego muzeum i uprzejmości dyrektora pana Tomasza Fopkę, przy współpracy z Wydziałem Wokalno-Aktorskim Akademii Muzycznej w Gdańsku. Ta współpraca trwa już prawie 9 lat, jest bardzo owocna i zawsze bardzo się cieszymy, będąc gośćmi w tutejszych gościnnych progach. Dzisiejszy wieczór nazwany został Arie z Książęcego Dworu. Arie, które zawdzięczamy twórczości Józefa Haydna. Może parę słów o kompozytorze. Józef Haydn urodził się w bardzo skromnej rodzinie w roku 1732 w Rorau w Austrii. Dzięki pomocy krewnych zaczął uczyć się muzyki, gdyż od najwcześniejszych lat stwierdzono, że jest bardzo utalentowany muzycznie. Kształcił się dalej również dzięki pomocy znajomych i krewnych w Wiedniu, gdzie wynajął mieszkanie w tym samym domu, co słynny librecista wszechczasów Pietro Metastasio. Ta znajomość zaowocowała protekcją Metastasja w domach arystokratów, a także umożliwieniem Haydnowi nauki u wspaniałego kompozytora późnego baroku Nicola Porpory. Haydn dzięki protekcji znalazł pracę w domach arystokracji początkowo, a potem w roku 1761 zupełnym przypadkiem poznał księcia Pawła Antoniego Esterhazy. Książę poznał się bardzo szybko na niebywałym talencie młodego muzyka i zatrudnił go u siebie w pałacu jako drugiego kapelmistrza. Ta współpraca trwała aż do śmierci księcia, po czym brat księcia Esterhazy, Mikołaj Esterhazy, zatrudnił w pałacu w Esterhazy, w miejscowości Esterhazy, Haydna, gdzie pozostawał on w służbie arystokraty przez długich 30 lat. Te 30 lat to był bardzo owocny czas pracy Haydna. Powstało wówczas główna ilość jego symfonii. W sumie napisał 106 symfonii, prawie wszystkie opery oraz mnóstwo kwartetów, triów i innych form, które Haydn w tym czasie stworzył. Pierwszą jego operą włoską, napisaną w tym właśnie czasie, była La Canterina, z której fragment usłyszymy za chwilę. Natomiast wszystkie opery następne, których był cały szereg, napisał kilkadziesiąt oper, niestety i niesłusznie zostały zapomniane. Przetrwały do dzisiejszych czasów we fragmentach lub w całości, ale tak naprawdę znane są najbardziej dwie. Pierwsza z nich to jest Lo Speciale i druga właśnie La Canterina oraz Il Mondo della Luna, które jest powtarzane od czasu do czasu w różnych teatrach na świecie. W roku 1782 Haydn spotkał Mozarta, z którym się bardzo zaprzyjaźnił i ta przyjaźń przetrwała szereg lat. Natomiast w 1792 w Bonn spotkał młodego buntownika Ludwika van Beethovena, który na krótko został uczniem Haydna, ale niestety ta współpraca nie układała się zbyt pomyślnie. Po śmierci Mikołaja Esterhazy Haydn myślał, że zaczerpnie wreszcie ducha wolności. Wyprowadził się do Wiednia, zaczął podróżować, napisał również szereg następnych dzieł, w tym arcydzieła swoje oratoryjne, ale jednak po 4 latach wrócił z powrotem na służbę syna Mikołaja Esterhazy, Mikołaja Juniora. Do roku 1808 pozostawał w kontaktach właśnie z arystokratą. Pod koniec życia wycofał się z życia publicznego i zmarł w roku 1890. W 1808 roku wspaniałe jego dzieło, które nazwane jest Stworzenie Świata, jedno z największych dzieł w ogóle oratoryjnych, podobnie zresztą jak 4 pory roku. Stworzenie Świata zostało w roku 1808 wykonane pod batutą Salieriego, słynnego konkurenta Mozarta. W dzisiejszym koncercie usłyszymy studentów pierwszego roku magisterskiego Akademii Muzycznej w Gdańsku. Wszystkim akompaniować będzie pani Aleksandra Mozgiel na fortepianie i usłyszymy w tej chwili arię z pierwszej opery włoskiej Haydna, La Canterina,
Wykona ją Joanna Żelazny, sopran, natomiast sama aria jest bardzo dowcipna, a właściwie tragikomiczna, bo opowiada o śpiewaczce, którą niestety nakrył, mówiąc kolokwialnie, na romansie jej sponsor, stary nauczyciel śpiewu, no i chciał cofnąć jej stypendium, chciał cofnąć jej pomoc finansową, wskutek czego ta właśnie młoda śpiewaczka i jej matka znalazłyby się w nędzy. No jak się ten romans dalej potoczył i to odkrycie właśnie romansu różnie się potoczyło, natomiast w arii śpiewaczka błaga swojego sponsora, żeby cofnął swoją karę, bo ona od tego traci głos, jest w rozpaczy i prosi bardzo, bardzo wszystkich i naokoło świadków również wzywa, że ona jest niewinna i krzywda, jaka ją spotyka, powoduje, że nie będzie mogła więcej śpiewać. Joanna Żelazny, sopran i Aleksandra Mozgiel, fortepian. Usłyszymy teraz arię Eclettico, takiego astronoma, który podszywa się właściwie pod astronoma. W całej intrydze opery on oszukuje takiego starego sponsora, można powiedzieć, dwóch panien, który jest zafascynowany astronomią i bez przerwy śledzi księżyc. I ten Eclettico, patrząc przez lunetę, śpiewa arię o piękności księżyca i o fascynacji swojej księżycem. Opera Il Mondo della Luna powstała w roku 1777 i należy, zachowana w całości, do jednej z najbardziej znanych oper Haydna. Cała akcja jest bardzo atrakcyjna. Libretto, można powiedzieć, futurystyczne. Opowiada, idzie dwoma torami. Opowiada z jednej strony o właśnie świecie intrygi miłosnej
dwóch młodych ludzi, dwóch młodych panien i tego właśnie starca oszukiwanego przez tak zwanego astrologa, czy też astronoma, a drugi nurt to jest przedstawienie świata na Księżycu, tak jak sobie to życie na Księżycu w zupełnie nieprawdopodobny sposób przedstawiali ludzie 250 lat temu. Trochę mi to przypomina na Srebrnym Globie Żuławskiego, a także różne mrzonki starożytnych naszych mędrców, które w taki, a nie inny sposób wyobrażały sobie życie na innych planetach. Arię Eclettico o Luna Lucente usłyszymy w wykonaniu śpiewaczki z Gruzji, która jest studentką studiującą w ramach Erasmusa w Gdańsku, Ano Macchiavariani. Przy fortepianie Aleksandra Mozgiel. I jako następną arię z roku 1789 lub 90, pochodzącą z pasticcia, to znaczy takiej formy operowej, która zawiera w sobie arie z różnych oper, skomponowane według określonego planu. Jest to aria Lindory, Son Pietosa z opery L'isola Incantata. I w tej arii usłyszymy studentkę Yao Wang.
Aria z opery L'Infedeltà delusa, aria Zandriny e La pompa un gran imbroglio z roku 1773. To z kolei aria mówiąca o zbuntowanej kandydatce na pannę młodą, która wskutek różnych intryg może być pozbawiona szansy samouszpójścia za tego człowieka, którego sobie wymarzyła. I w tej arii mówi, że całe to bogactwo, całe starania o ślub i całe przygotowania weselne w ogóle jej nie obchodzą. Jest zbuntowana. Aria bardzo trudna wokalnie, bardzo popisowa i w wykonaniu Zhu Jin.
tak jak wspomniałam, jedną z najbardziej znanych oper i właściwie grywanych na całym świecie, nawet niedawno Akademia Muzyczna w Łodzi wystawiała studenckimi siłami tę operę, jest napisana w 1768 Lo Speciale, czyli można przetłumaczyć to jako cudowne lekarstwo, albo po polsku tłumaczona jest jako aptekarz. Bardzo zabawna intryga. Dwóch rywali, Volpino i Mengone, z tym, że Mengone jest pomocnikiem aptekarskim, bardzo solidnym, bardzo takim uczciwym, siedzącym od rana do nocy w aptece i pracującym ciężko, a Volpino z kolei to intrygant przypominający mi troszkę Papkina z Zemsty, taki barwny ptak, który bardzo dużo o sobie rzeczy wyobraża, a nie za bardzo wiele może zdziałać. Oni obaj rywalizują o względy Grilletty, którą zresztą umyślił sobie pojąć za żonę stary Sempronio, właściciel apteki, który właściwie głównie spędza czas nie na pracy w aptece, tylko na studiowaniu różnych nowości ze świata. Usłyszymy arię Mengone najpierw, która opowiada o cudownych właściwościach rabarbaru, który jest znakomitym remedium na wszelkie choroby, ból głowy, ból żołądka, wszelkie niemoce. Rabarbar może zdziałać cuda. Tę arię usłyszymy w wykonaniu Bartłomieja Fica, tenora, a następnie na zakończenie dzisiejszego koncertu aria Volpina, tego właśnie trzpiotowatego rywala, który mówi, że zemści się na Mengone i go zaatakuje swoją szpadą, nadzieje go na tę szpadę jak na rożyn. Ale potem wyobraża sobie, a co to będzie, a jeżeli Mengone odda mi cios i nie daj Boże umrę, cóż to będzie? I kończy arię, ach Grilletto, nasza zemsta będzie skąpana we krwi. Oczywiście to wszystko z przymrużeniem oka. I w arii Volpino usłyszymy panią Agnieszkę Karpińską, mezzosopran, z towarzyszeniem Aleksandry Mozgiel. Einem Heringhopf, das wie, so nehmen wir von diesem die Verdarpjegarden magen sich, Rhabarber, hilf sicherlich, Rhabarber, hilf sicherlich. Hurtig, alles herbei, alles herbei, alles herbei. Von diesem Quantum Suffisit von jenem jeder Handvoll mit erstossen, reiben, rühren, für jedes Rechnen führen, für jedes Rechnen führen. Und drückt der Kopf ihnen auch so schwer und hilf ihm auch keine Doktor mehr. Ein Schluck, die Kranke hat genug. Wenn hart Bedrängnis ihr beschleicht, Rhabarber hat's bald erreicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ihm wird so leicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ihm wird so leicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ihm wird so leicht, ihm wird so leicht. Hurtig alles herbei, sitzt einem Heringhopf, das wir, so nehmen wir von diesem die Verdarpjegarden magen sich, Rhabarber, hilf sicherlich, Rhabarber, hilf sicherlich. Von diesem Quantum Suffisit von jenem jeder Handvoll mit. Dann stossen, reiben, rühren, für jedes Rechnen führen. Von diesem Quantum Suffisit von jenem jeder Handvoll mit. Dann stossen, reiben, rühren, für jedes Rechnen rühren. Und
drück dir Kopf ihn noch so schwer und hilf ihm auch keine Doktor mehr. Ein Schluck, die Kranke Atmung. Ein hart Bedrängnis ihr beschleicht, ein hart Bedrängnis ihn beschleicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ja, hat es bald erreicht. Von diesem Quantum Suffisit von jenem jeder Handvoll mit der Stossen reiben rühren, vor jedes Rechnen führen, und drück dir Kopf ihn noch so schwer und hilf ihm auch kein Doktor mehr. Ein Schluck, die Kranken Ein hart Bedrängnis ihr beschleicht, Rhabarber hat's bald erreicht. Ihm wird so leicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ihm wird so leicht. Rhabarber hat's bald erreicht, ihm wird so leicht.
Tych arii z książęcego dworu jest mnóstwo i co 3-4 lata wracam do tego repertuaru z wielką chęcią, również w zależności od tego, jakimi rodzajami głosu dysponujemy, prawda, na danym roczniku. Natomiast mam nadzieję, że koncert się Państwu spodobał i że współpraca nasza z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubskiej będzie dalej kwitła tak jak do tej pory. Mam nadzieję właśnie w lepszych niż pandemiczne czasach i już w tej chwili mogę Państwa zaprosić na następny nasz koncert, projekt, który będzie poświęcony, tak jak uzgodniłam właśnie godzinę temu z panem dyrektorem Fopke, melodiom z żydowskich miasteczek. Będzie poświęcony twórczości zapomnianych kompozytorów polskich żydowskiego pochodzenia. Za pół roku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.